Hi, nyob zoo tsaus ntuj os, hmo no ces kuj yog tias peb tuaj tim hoo mom na, tom qab mob mob plab ces kuj yog tias tuaj kuaj ces lawv tias mob nyuam tw na yom, ces tam sim no ces peb kuj yog tias tuaj txog nram hoo mom na, qhov no ces yog twm lawm phaj tas yom. Muaj ib hoob hauv no tab sis mas hoob hauv no xyov yog lawv muab tsib. Tej hoob no yog hoob lawv phais tag lawv coj los pw hauv no. Ces hauv no yog lawv hoob rau cov a la mais. No yog cov noob, pab no kuj yog tias pab tuaj nyob tau lawm, tam sim no lawv twb muab laub nkag hoob phaj tas. Zoo tsis npaum Xwm lub Kai Xom. Xwm lawv tus xwb tuaj nrhiav Kai Xom lub tsev lub twg los tsis paub. Au yias twb muaj 31 xyoos na. Nuv, yog twb muaj 26 xyoos na. Nkag hoob phaj tas yog hoob no lawv tsis pub peb nkag mus. Nqe phais li cas? Nyob txog kwv toj. Au, no twb yog niag pas tas peb tuaj sawv sawv nram kev sav los. Yog, sawv puag nram lub pob tus na. Tab sis ob niag sawv puag nram qhov rooj ntawd mas. Tau lawv tsis tau pub rau hauv nco. Cua thaum ntawd neb phais ib hoob twg os? Lawv phais ib hoob ntawd. Hoob nrad. Ho hoob hauv no yog hoob es lawv phais tas lawv laub coj los so hauv no puas yog? Phais li cas? Ho lab. Tsis qhab mus ho. Ib lab no los. Twm sab pem no twb yog hoo mom Meskas os. Pom no ntsej muag dawb txaus ci nplam lawm. Xiam qhov tias qhov muag thob zog. Peb pab no kuj yog tias tuaj nyob tos, ntshai tshaj li. Nyab twb los puag ta kaj los pem los a. Soj no yias tias lub 7 hli ne. Ntsia cov neeg mus noj nqaij pem dev tais, mus nyob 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 qab qab. Tab mas nkawd ces yuav luag taws taw tsev. Yug pem nyob nyob puv hli mam los. Tus no tsis yog tus lawv muab coj los, lawv muab ntes koj los tsis yog, ntes rau pab xyoob a. Yog, yog. Tsis yog, tsis yog tub, tsis yog, tub pab lawv ntes los. Tseem muaj nyuag hauv plab ib phais na. No kuj yog tias twm pem hu mov Meskas na, qhov no ces kuj yog tias twm lawv kho me nyuam yaus na yom. Lawv thiaj li teb teb cov lais kab tuj no rau zoo nkauj. Nej neeg es pw qhov no nplawg ntias puas tau. Yog twb 9 moos pawm, 9 moos, 9 moos kheev. Pais nram pais yuav npav.